Saan tayo pupunta? Magbabike. Magbabike kami. Hi. Ay, sa kanila. Hi. Tatan. Ayan. Di, tatan. Saan tayo pupunta? Yeah. Brum brum na, brum brum. Hawak, hawak maigi ha. Yeah. Saan pupunta si tatan? Ha? Ay, saan lang, hindi ka tatamaan. Yeah. Hmm? Yeah. Ayan. Yeah. Ayan si Max. Yeah. Tawagin si Max. Yeah. Si Max. Si Max. Wala. Bike po kami. Bike po kami. Boom boom. Saan tayo pupunta? Yeah. Ha? Yeah. Yeah. Saan? Yeah. Yeah. Turo mo, turo. Yeah. Oo, doon. Mahawak. Hindi ka tatamaan yan. Ayos na. Yeah. Ha? Yeah. May aw? Oh. Ano aw? Yeah. Ay mo aw. Hello. Wow. At kami sa Silnap. Pangalan mo? Tatan. Si Tatan. Pika? Pagod, pagod. Yeah. Pagod tatay? Tatan. Tatay. Yeah. Pig. Tawagin ng pig. Yeah. Tawagin ng pig. Pig. Eh. Lalo, sino yan? Sino yan? Yeah. Spray. Yeah. Spray. Yeah. Punta natin si Kuya sa school. Yeah. Natin kung anong ginagawa ni Kuya. Ha? Yeah. Nagbubulak-bulak yun si Kuya. Ata na, baka nagbubulak-bulak yan ha. Yeah. Hindi kaya? Happy, nagbike ikaw. Yeah. Hmm? Yeah. Nagbike ikaw. Pandesal! Mainit! Pandesal! Kasi wala tayong pera. Yeah. Tayong pera. Hawak. Yeah. Dig. Hawak. Si Ate Misha. Ate Misha. Ate Misha. Yeah. Eh? Yeah. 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 Si Kuya baka nagbulak-bulang yan ha. Na, nagbulak-bulang yan si Kuya sa school na. Tingnan natin. Yeah. Saan? Pumasok na sa school. Si Kuya.
Tayo mo na, hi. Hawak na. Hawak na tayo, alis. G. Si. G. G na tayo, G. Awaw. Wow. Te. Yan. Game. Hawak ka, ha? Yeah. Hawak. Yeah. Yeah. Te. Ha? Te. Ilog. Bigat ni Tatan? Pa. Bigat si Tatan? Teta. Ilang kilo ka na ba? Teta. Ha? Bigat lang ata si Kuya, oh. Wala si Kuya. Wap. Wap. Sabi ng wap. Hindi. Ah, hindi. Oh, sige, sige. Hindi. Hmm. Hmm. Okay. Tawa ka. Kapit paigi yan. Ay, di na sagot. Sagot. Uy, Hmm. sagot. Hawak ka na maigi ah. Oh, hawak. Tingin sa daan. Hindi makakita ka. Ayaw ka ipatanggal. Alam? Ito tayo, pababa. Pa. Pababa. Pababa ng pababa. Ano yun? Te. What? Ibon. Tayo. Hindi. Ibon. Hindi. Ano ito? Te. Ayos. Ya. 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 Apa? Ya. Put. Te. Dok. Ah, si Teto. Pabalik na si Teto. Ah, pagod. Ayun, si Teto. Pagod. Nakapasyal ang mag-ama. Pagod. Hindi. Mamaya ulit, mamaya. Hindi.